Best for Soil. Anaeroobne mulladesinsektsioon, praktiline teave. Mis see on ja kuidas seda rakendada? AST samm-sammult. Tere, olen Leender, Hollandi Wageningeni ülikooli teadlane. Mina selgitan teile anaeroobse mulladesinsektsiooni meetodit. Lühidalt lihtsalt AST. Teises Best for Soil videos selgitan teile AST eeliseid ja puudusi. Mis on AST? Mõiste AST tähendab anaeroobset mulladesinsektsiooni. See on meetod, mis loob pinnase ülemises kihis piiratud ajajooksul anaeroobsed tingimused. Enamik patogeene ja nematoode ei suuda selliseid tingimusi üle elada ja seetõttu hukkuvad. AST-meetod töötati välja Hollandis ja Jaapanis, tuginedes järeldusele, et pikema ajajooksul üle ujutatud pinnas on vähem nakatunud patogeenide või nematoodidega. Seda olukorda seletati hapniku puudusega nendes muldades. AST on viis selliste anaeroobsete tingimuste loomiseks kunstlikul viisil, ka üleujutamiseks mitte sobivates piirkondades. AST-meetodi puhul kasutatakse tonn haljas massi hektari kohta 1 sentimeetri sügavusel. Sageli 40 tonni haljas massi segatakse 40 sentimeetri sügavuselt mullaga. Pinnas peab olema märg või niisutatud. Pind kaetakse hermeetiliselt spetsiaalse kilega. Sõltuvalt probleemseks osutunud organismidest peaks see katma mulda 6 nädalat. Põhimõtteliselt sobib selleks igasugune värske taimne materjal. Selleks võib olla värskelt niidetud muru või äsja koristatud kapsasaak, eeldusel, et see on värske. Seega ei sobi selleks põhk, kõdu ega kompost. Parimad tulemused on liivasel pinnasel. Savimuldadel tulemused varieeruvad. AST-meetodi puhul ei kaasata glükosinolaate. Istutusmaterjali asendamiseks on saadaval spetsiaalsegud, et saada usaldusväärsemat tulemust, seda eriti raskematel muldadel. Orgaanilise materjali ühtlane jaotumus mulla esimeses 20-40 cm on väga oluline. Mida peenemalt on haljasmass purustatud, seda kiiremini bakterid keskkonna koloniseerivad ja seda kiiremini tekib hapnikuvaene keskkond. Pinnase niiskustase peaks saavutama põllu välivee mahutuvustaseme, et mulla elukeskkond maksimaalse aktiivsusega tarbiks orgaanilisi aineid ja kasutaks hapnikku. Hapniku juurdepääsu vältimiseks kasutatakse hermeetiliselt suletavad kiled VIF. Mulla organismid kasutavad ära kogu hapnikku ning selle tulemusena aktiveeruvad anaeroobsetes tingimustes kohastunud bakterid ja asustavad kogu pinnase elukeskkonna. Eelnimetatud bakterid toodavad erinevaid mürgiseid komponente, nagu näiteks lenduvad rasvhapped, mis tõrjuvad paljusid parasiite ja haigusi. Kui linnud teevad kilesse auke, siis tuleb need esimesel võimalusel parandada. Ehkki see pole just kõige lihtsam meetod, on see üks võimalikest variantidest. Palun vaadake videot 3, et saada teavet efektiivsuse, eeliste ja ka puuduste kohta.